صورتنا الإنسان لتشرف بوجودك الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من صوابق فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عمن نوالا جل من شرف الوجود بنور ظهر الكون بهجة وجمال واترقى في الحسن أعلى مقام وتنادى في مجده وتعالى لاحظته العيون في مجدلته بشرا كاملا يزيح الظلام وهو من فوق ما قدرته رفعة في شؤونه وكماله فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعطل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرت آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليك ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فانبتت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلينا على بالهادي الأمين سيدنا النبي جدد حسن جدد الحسين صلينا على بالهادي الأمين سيدنا النبي جدد الحسن جدد الحسين من نور جمال النبي شوق القمر حسين ألقينا الروح يا نبي من نور جمال الحسين ألقينا الروح يا نبي من نور جمال الحسين صبحتك بنور النبي مشيتك بآل البيت بدا الشبه وكمطلبي وعند الحبيب صليت صبحتك بنور النبي مشيتك بآل البيت بدا الشبه وكمطلبي وعند الحبيب صليت صبحتك بنور النبي مشيتك بآل البيت
فتلقى ذلك الجمال من الله في الأصل الكريم
الجنة والبطون فما من صلب ظلمة إلا ثبت عليه من الله النعمة فهو الغفار الذي يتنقل في فراجه ليتشرف به وطن استقراره وموضع خراجه وقد قلت الأقدار الأزلية بما قد صارت من سر هذا النور وأظهرت وخصصت فيه من خصصت فكان مستقرا في الأصنام الفاخرة والأوهام شجيفة الطائرة حتى برز في عالم شهادة البشر ونورا حيرا فتعلقت همة الواقع هذه الغراف بأن ينقم في هذا القرطاس إليه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت الأمثل لا تفي بعشر أوصاف ذلك الموصوف تشريقا للسامعين من خواص الرحيم وترغيبا للمتعلقين بهذا النور المبين إلا فإنا نعلم الأقوال عن شرور خير الأنام ولكن هجني إلى تنبيه من حفظه من سير أشرف الخلقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايته في الكون وينشر على مدى الأيام والشهور والسنين دع التعلق بهذه الحضرة الكريمة ودع بالتشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي شافع لترى أجر ذلك النعيم اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم أن يخط ما رغبت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزل في حدائق الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا
أشرفهم مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعتها النور المبين أصلا وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت بالعلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صبر عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على رق هذه الدبرة وصونها فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى نشا من حمله وقرب وكبر زين عالم الشهادة تنبسط على هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجد الصغير اللهم صل وسلم وأجمل منك لم ترى عين وأطيب منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما Allah
Oh
مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يا ولدك مبروك
ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما طلب عن كتابته بطول الأوراد. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا. ورؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق الصحب واللفظ محتوي على المعنى الجزم. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة، وهو العبد الشافق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع صولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. وإن صيفه لتعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره لطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز وتعالى مجدها أخذت على نجم السمان عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائم مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التقريب والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأبناء في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا رمضان أكبر من ضراره لأوصل محمد يقولا والجهد الله قاسم تسليم وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيه فيه مشكورا وبعد فيه محمولا، ويأتي على به الأعمال مقبولة، وتوجه بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا للغير توجه الآمال تعود الغافرة وعلى باب العزة بعد الحال وتغشاها منه وضاء الغامرة، وتوجه إليك أشهد الوسائل إليك سيد المرسلين عبد الصالح الأمين سيدنا محمد الذي عمل رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على محمد الكاملة وتولى عما الذي وعمل السر وعمل رحمة العرش الشاملة الذي أكبر المحمود لك والمخصص بشرف الأنفار من كل باطن بمواد القرب ومظهر كاسم من ذلك والعرض واسمع الذي في عبادك وذلك وسير الشهيد يهدي ذلك يقين قوله ويشرف النقبين العبد المحمود الخالص المخصوص منكم من جميع الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة الكرام من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك يا هذا النبي الكريم ونتوكل إليك وشر مقامه العظيم. أنت راحمنا في حركاتنا وسكناتنا بجميع عنايتك، وأن تعوذنا في جميع أموالنا وتغيبنا بالجميع برعايتك، واعصم بوقايتك
وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب ويتقبلنا وتتقبلنا منا ما تحرقنا في نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من الوالدين ولحقك من الحافظين. اللهم إنا نعوذ في رحمتك الخاصة لا تحرمنا من الدنيا تنيا وصلتنا إليك فلا تحرمنا وآمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوكلنا إليك مستشفعين أن تقابل الوجود منا بالغفران أن تقابل الوجود منا بالغفران أن تقابل الوجود منا بالغفران والوصية بالإحسان والسائل بالأسئلة والمعبد والأمل وأن تجعلنا بأن نفرح بالحي وغرى وأنا وظهر وقلب الغني شريك بهذه أولادنا ووالدينا وأن قدرنا ووالدينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعدم عن الدين القويم في جميع نقاط المنشورة ومعلم الإسلام والبلاد بأهلها معمورة وعنهم منصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدين وفرج المذنبين وتقبل توبة التائبين واشرح لك على عبادك وإلى أجمعين في شر المعتدين والظالمين وصدر على الولاد معه في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتعييد من عينك ونصر على العالمين من المنافقين والكفار اجعلنا يا رب بحسن العصير من جميع البلايا اجعلنا يا رب بحسن العصير من جميع البلايا اجعلنا يا رب بحسن العصير من جميع البلايا ومن الحج بالمنكين والذنوب والخطايا والذنوب مع البتاع والصدق في خدمتك القائمين إذا توفيتنا وتوفى المسلمين والمؤمنين واختم لنا من الخير أجمعين وسلم على هذا الحبيب المحبوب بالأجساد والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه وإليه منصوبا آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Alhamdulillah alladhi jama'atana fi hadzal makan fi hadzal majlis wa nashkurullah alladhi jama'atana fi hadhihi al-lailah bi qiraatil Maulid Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di malam hari ini, yang mana berkat taufik dan hidayahnya jualah kita bisa berkumpul di malam hari ini. Mudah-mudahan dengan pembacaan maulid yang kita baca di malam hari ini, kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, khususnya sahibul bait. Mudah-mudahan hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kita haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga beliau dan para sahabat beliau dan para pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang mana di malam hari ini kita bisa menyambung kembali acara bulanan kita, yaitu pembacaan daripada manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra, yang mana terdapat faedah di dalam pembacaan manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra yang diterangkan di dalam kitab. Jadi barang siapa melazimkan membaca manaqib Khadijah pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriah, itu niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya, diberi Allah Ta'ala kekayaan dengan tiada disangka-sangka. Jadi mudah-mudahan kita bisa istiqamah
mengadakan manaqib Siti Khadijah di tiap tanggal 11 Hijriah. Jadi alhamdulillah malam hari ini kita mulai kembali mengadakan daripada manaqib Siti Khadijatul Kubra yang bertepatan dengan 11 Hijriah. Mudah-mudahan istiqamah. Nah, jadi di sini faedahnya itu Allah Ta'ala beri kekayaan dengan tidak terhingga. Dan juga faedahnya apabila ia berniaga maka Allah Ta'ala banyakkan. Nah, jadi bila ia berdagang maka Allah Ta'ala beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusannya. Itu apabila orang tersebut berdagang. Kalau kita penuntut ilmu itu diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat apa? Dengan berkat membaca manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra. Ditambah kita lagi tadi bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengkap sudah. Bersalawat kepada Nabi dan kita membaca manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra, perempuan yang sangat mulia. Jadi kita hadir di sini pasang niat yang betul. Walaupun kelihatannya kita asik-asik beramian untuk bersalawat bergembira bersama, itu pasang niat yang betul. Ujur apa? Untuk apa? Kita apa? Tujuan untuk menuntut ilmu dengan berkat manaqib Siti Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan ilmu kita bermanfaat nanti. Nah, ini tergantung niat kita. Sebagaimana si Abu Bakar bin Salim, beliau ketika membersihkan tempat-tempat ibadah, maybe sampah di tempat-tempat beliau belajar, itu sepele, mungkin pekerjaan yang tidak terpuji. Nah, jadi maybe sampah bersih-bersih, tapi niat itu niat sidin luar biasa. Nah, apa niat sidin? Ketika beliau membersihkan tempat-tempat ibadah, tempat-tempat belajar, tempat orang untuk mahaluan, itu niat beliau membersihkan hati, bukan membersihkan tempat tersebut. Sama kita hadir di sini walaupun cuma niati kita hadir di maulid, di dalam menghadiri manaqib Siti Khadijah, pasang niat yang betul. Apa keinginan kita? Untuk apa kita? Jadi beliau ketika membersihkan tempat-tempat ibadah, beliau pasang niat untuk membersihkan hati. Jadi hasil niat tersebut ketika juga beliau mematikan lampu di masjid-masjid, beliau niatkan untuk memadamkan hawa nafsu. Mematikan lampu, memadamkan hawa nafsu. Ketika beliau menyalakan lampu untuk orang-orang belajar, beliau niatkan untuk menghidupkan hati, menerangkan hati. Akhirnya apa yang diniati beliau setahun 2 tahun berjalan itu hasil. Siapa yang tidak kenal dengan Syekh Abu Bakar bin Salim di Hadral Maut? Jadi juga perempuan-perempuan yang di Hadral Maut itu adalah mereka, idola mereka adalah Sayyidah Khadijatul Kubra. Ini juga idola para awliya wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ulama-ulama mereka sangat mengidolakan daripada Khadijatul Kubra. Sebagaimana almarhum Syekh Maimun Zubair, luar biasa beliau ketika mendengar syair daripada Khadijatul Kubra, luar biasa. Sama Habib-habib daripada Hadral Maut, mereka ketika mendengarkan daripada kasidah-kasidah Khadijatul Kubra, mereka sangat menikmati sampai gembiranya meneteskan air mata. Luar biasa senangnya dengan Siti Khadijatul Kubra, cintanya dengan Khadijatul Kubra. Karena kecintaan kepada Siti Khadijatul Kubra itu menjadikan sebab cintanya Nabi kepadanya. Jadi orang yang cinta kepada Khadijatul Kubra, kata Nabi, aku cinta kepada orang tersebut. Nah, luar biasa. Bahkan Siti Khadijah ini adalah orang yang sangat agung, orang yang sangat mulia. Siti Khadijah ini adalah orang yang mahfuz, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kecil sampai besar. Beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada perlakuan-perlakuan yang tidak baik, karena beliau adalah hidup di zaman jahiliyah. Jadi beliau dari kecil sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak berbuat daripada kaum jahiliyah, berbuat zalim tidak. Jadi itu kemuliaan yang sangat luar biasa didapat oleh Siti Khadijatul Kubra. Kemuliaan di dunia beliau dapatkan,
sehingga Allah Ta'ala menghendaki kemuliaan akhirat, sehingga Allah Ta'ala dijadikan Khadijatul Kubra istri baginda Nabi besar Muhammad SAW. Jadi dunia akhirat beliau mulia. Nah, beliau adalah juga seorang yang sangat pintar, akalnya sempurna. Bahkan diceritakan kepintaran beliau itu dia tahu siapa orang yang datang kepada beliau. Jadi orang yang datang kepada Rasulullah SAW, beliau tahu apakah itu setan, apakah itu malaikat. Beliau tahu. Jadi suatu saat ketika Nabi Muhammad SAW didatangi oleh makhluk yang sangat besar. Nah, makhluk tersebut adalah Jibril, malaikat Jibril. Ketika awal turun membawakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala menjumpai Nabi Muhammad, Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, iqra." Kata Nabi Muhammad SAW, "Aku tidak bisa membaca. Aku ummi, tidak bisa membaca." Jadi Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, iqra." Sedangkan makhluk tersebut dilihat Nabi Muhammad SAW sangat besar. Itu malaikat Jibril, satu sayapnya itu menutupi langit dan bumi. Itu besarnya Jibril, itu. Sedangkan Jibril mempunyai 600 sayap. Sedangkan satu sayapnya langit dan bumi ketutup dengan satu sayap Jibril. Luar biasa Nabi Muhammad SAW didatangi oleh makhluk sebesar itu. Jadi Nabi Muhammad SAW gemetar, takut, sehingga direngkul, ditenangkan oleh Khadijatul Kubra. Nah, ketika makhluk tersebut datang lagi, maka Nabi Muhammad mengabarkan kepada Khadijatul Kubra, "Wahai Khadijah, itu makhluk datang lagi." Maka Khadijah merangkul yang sangat kuat sehingga diarahkan ke sebelah kiri, sehingga makhluk tersebut ada lagi. Ketika itu Khadijatul Kubra dengan kecerdasannya beliau buka kerudung beliau. Jadi jilbab beliau dibuka. Setelah dibuka jilbab beliau, itu makhluk hilang. Kata Khadijah, "Wahai Muhammad, apakah makhluk itu masih ada?" Kata Nabi Muhammad, "Wahai Khadijah, ini sekarang ini makhluk tersebut tidak ada." Dari situ Khadijatul Kubra sudah tahu bahwasanya yang datang itu adalah malaikat. Jadi mengabarkan Khadijatul Kubra kepada Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, engkau bergembiralah. Yang datang ini bukan siapa-siapa, malaikat adalah malaikat Jibril yang pernah datang kepada Nabi Musa." Nah, jadi bergembiralah, itu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, ini disampaikan oleh Jibril alaihissalam. Nah, itu luar biasa. Ketika Khadijah membuka kerudungnya, malaikat pergi. Nah, kada mau malaikat melihat aurat. Ketika dipasang lagi, Jibril tersebut kembali makhluk tersebut. Nah, jadi intinya apabila perempuan kapan dia melepas daripada jilbab, kerudung, itu malaikat tidak menyertainya. Ini bahaya. Ini perempuan yang di belakang perlu didengarkan. Jadi kapan dia melepas jilbab, kerudungnya, itu malaikat berhindar daripada dia, berlepas daripada dia. Ya, tetapi kalau perempuan itu selalu menutup aurat, berjilbab, malaikat menyertai dia. Nah, sebagaimana gambaran pelajaran daripada Khadijatul Kubra itu. Dan juga beliau adalah orang yang sangat luar biasa, orang yang sangat kaya. Bahkan kekayaan Siti Khadijatul Kubra itu 2/3 tanah Makkah milik beliau. Nah, luar biasa kayanya. Nah, mungkin ini yang kita sampaikan sedikit daripada manaqib Khadijatul Kubra, yang insya Allah kita mengambil berkah daripada Habib Nopal. Dan sedikit beliau membacakan juga daripada manaqib Siti Khadijatul Kubra. Karena ulun sering sudah di sini membacakan manaqib Siti Khadijatul Kubra. Nah, itu aja manaqib Siti, cuma kita jangan bosan membacanya, jangan bosan mendengarkannya. Karena juga Nabi Muhammad SAW tidak bosan-bosan untuk mengingat daripada Siti Khadijatul Kubra. Amun kita bosan, tak paling. Sedangkan Nabi Muhammad SAW tidak bosan-bosan untuk mengingat daripada Khadijatul Kubra, istri yang tercinta. Nah, mudah-mudahan kita tidak bosan juga. Nah, jadi untuk mengambil berkah, kita minta kepada Habib Nopal membacakan daripada manaqib Siti Khadijatul Kubra mungkin sebentar, ya mungkin dengan waktu kita persilahkan. Nah, bisa sambungannya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa lana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ulun sedikit aja lah, karena ulun masih talibul alim, karena tapi bisa masih sekadarnya aja kebaikan. Setengah daripada kelebihan ya Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha adalah Sayyidatina Khadijah, yaitu sangat dicintai oleh Nabi kita Nabi besar Muhammad SAW. Kenapa seperti demikian? Karena ada hadis yang mengatakan idza ahabba syai'an katsara min dzikrihi. Apabila mencintai oleh seseorang akan sesuatu, maka banyak daripada menyebutkannya. Ya, kalau disebutkan di sini di kitab apa ini bertahunan lah, atau apa nih? Bisa membaca di mana lokasinya. Tarif bisa dikal awalin. Kasal Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dzikrihi wa hubbihi, dan menyebutnya Nabi Muhammad wa hubbihi, dan cintanya Nabi Muhammad laha bagi Sayyidatina Khadijah al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha. Wa an Aisyah qalat, maka daripada Sayyidina Aisyah qalat, berkata oleh Sayyidina Aisyah, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza dzakara Khadijah, apabila menyebut Nabi akan Sayyidatina Khadijah al-Kubra, asna, maka memuji oleh Nabi alaiha atasnya Sayyidatina Khadijah, fa ahsana sana, maka memujinya Nabi itu bersangkatan memuji. Siapa aja orang memuji itu lebih lagi memuji Nabi kepada Sayyidatina Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Qalat, berkata oleh Sayyidatina Aisyah, bagitu yauman, maka cemburu oleh aku yauman pada suatu hari, aku tuh maka berkata oleh aku jarak Sayyidatina Aisyah, qad abdalaka Allah azza wa jalla, qad sungguh telah menggantikan akan engkau oleh Allah azza wa jalla biha, dengannya Sayyidatina Khadijah. Ini hadis ini tuh ketika Sayyidatina Khadijah sudah meninggal, ya kan? Dia sudah meninggal. Jadi bicara Sayyidatina Aisyah, sungguh telah menggantikan akan engkau oleh Allah azza wa jalla biha, dengan Sayyidatina Khadijah. Ini hadis ini ketika Nabi bersedih akan kehilangan Sayyidatina Khadijah al-Kubra, karena sangat cintanya Nabi Muhammad kepada Sayyidatina Khadijah al-Kubra. Qala berkata oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma abdalanillahu, tidak mengganti akan aku oleh Allah azza wa jalla khairan, akan yang lebih baik minha, daripadanya Sayyidatina Khadijah al-Kubra. Karena apa? Qad amanat, karena sungguh percaya oleh Sayyidatina Khadijah bi, denganku, idza kafara bi, ketika percaya atau kafir lah oleh bi dengan aku, anas oleh manusia. Ketika manusia nih kada percaya oleh Nabi, amanat, maka percaya oleh Sayyidatina Khadijah apa yang disampaikan Nabi. Ketika orang-orang kada percaya oleh Nabi, sudah Sayyidatina Khadijah percaya oleh Nabi. Nah, ini setengah dari alasan-alasan Nabi kenapa cinta benar lawan Sayyidatina Khadijah al-Kubra. Wasaddaqat sini, dan membenarkan ia Sayyidatina Khadijah
ini akan aku yang bahasa buat santri ya akan aku oleh kadang langsung intinya aja lah tadi bisa kasih orang jadi mungkin terlalu panjang berlaan lah. Itu kata ini nasu ketika mendustakan oleh aku oleh manusia. Nah, jadi pas manusia aku mendustakan akan nabi ya. Nah, maka membenarkan oleh Sayyidatina Khadijah kepada Nabi. Wawasani dan mengayakan akan aku oleh Sayyidatina Khadijah bima liha dengan hartanya. Haramanin nas ketika mengharamkan anak aku ya ketika miskin kan aku kalau masih gak ada duit Nabi ini maka Sayyidatina Khadijah ini mengayakan kan Nabi ketika keperluan apa aja Nabi misalnya saat perang saat memerlukan sesuatu pasti Sayyidatina Khadijah membantu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warzaqanillahu azza wa jalla dan memberikan rezeki akan aku oleh Allah azza wa jalla. Waladaha akan anaknya Sayyidatina Khadijah haramani ketika mengharamkan ketika tidak membolehkan kayak kadakawa akan aku waladan nisai maksudnya kadakawa lawan binian lain nabi ini banyak kecuali kepada Sayyidatina Khadijah kecuali anak Nabi yang namanya Ibrahim adalah yang daripada Maria Al-Qibtiyah ya entar tadi hujur dan bedanya wama dan setelah hadis rawahu Syekhani yang meriwayatkan akan hadis Syekhani oleh dua syekh an Aisyah daripada Sayyidatina Aisyah berkata oleh Sayyidatina Aisyah bagiatul Nabi sallallahu alaihi wasallam tidakkah cemburu oleh aku di Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin min nisa'ihi daripada perempuan daripada bini-bininya kada cemburu Nabi Sayyidina Aisyah ni kada cemburu lot bini Nabi yang lain ma girtu ala Khadijah akan sesuatu yang cemburu oleh aku atas Sayyidatina Khadijah. Jadi cemburunya Sayyidina Aisyah ini hanya kepada Sayyidina Khadijah. Kenapa hanya kepada Sayyidatina Khadijah? Karena tadi Nabi sungguh ketika berbandaran Sayyidatina Aisyah maka Sayyidatina Khadijah yang dikisahkan Nabi tentang kebaikannya dan lain-lain. Dikasrati dzikrihi iya karena banyaknya menyebutkannya Nabi iya kepada Sayyidatina Khadijah. Wa ma ra'aituha qattu dan tidak melihat oleh aku akan Sayyidatina Khadijah qattu sama sekali. Nah, ini jadi Sayyidatina Aisyah ini cemburu kepada orang yang tidak pernah dilihatnya. Padahal Sayyidatina Aisyah kada pernah melihat Sayyidatina Khadijah al-Kubra. Cuman beliau cemburu kepada Sayyidatina Khadijah al-Kubra. Karena ya tadi Nabi sungguh memuji-muji oleh Nabi akan Sayyidatina Khadijah al-Kubra, akan kebaikannya, kecantikannya dan lain-lain. Nah, mungkin ini saja yang dapat ulun bacakan karena ulun masih belajar ya. Ya, dan atas punya ada dalam kata-kata ulun terdapat kesalahan dan kehilafan, ulun minta ampun minta maaf dan kesebertaan. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri an-naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar. Walhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان
الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة آمين آمين الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وبارك وتقبل وجعل ثوابا ما كان من القرآن العظيم وما كان من سورة الإخلاص وما كان من سورة المعتدين وما هللنا من قول لا إله إلا الله وما صلى سبحان الله وبحمده وما صلينا على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم هدية بالغة ورحمة نازلة وبركة سلاملة وسلام تقبله مقدم وتوحيد إلى حضرة سيدنا وشيخنا وعبدنا وعبد صلى الله عليه وسلم ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم عليهم أجمعين ثم إلى التابعين وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى رحمة المجتهدين ومخلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسائر المذهبين وسائر المحدثين وسائر سيدنا خديجة الكبرى ثم سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى ثم الملك بدر محمد بن أحمد بن فجمهور محمد بن علي وعليه وصلى عليه جماعة الزمان والخير والعودة والكيس ومن هذا البلدة وسوسا إلى روح خلد ثم إلى روح هدي سليمان ثم إلى روح رسول الله بن شهيد رسول الله خالد بن علي ثم إلى هدي بنت عبد الله ثم إلى سليمان ثم إلى هدي على بنت زيد ثم إلى روح بنت أحمد صديق ثم إلى روح المسلمين والمؤمنين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل بلادهم من النار وذكرا لهم من النار وإسكتهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم أنزل رحمة ونعمة والعافية والسلام إلى أرواحهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم غفرة من غفرة النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الفاتحة الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك وسلامة في ديننا وأهلنا وأولادنا وعافية في الجسد وزينة في عمنا ونور رزقنا وتولى كل من ورحمة عند
قبل الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعافية والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعافية والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعافية والغنى صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنا منكم حبيبي يا محمد يا صديقا بالوادي يا أحمد يا مؤيد يا حبيبي بالفقد صمدي حبيبي